Tšau sevrat, kuna me ei minä metsä. Tulin rahu ja vaikkuust nauttimaan. Tšau sevrat, kuna meie eilne video jäi üles panemata, siis ma mõtlesin, et ma teen väikse update meie praegustest tegemistest ja hetkeolukorrast. Number 1, kuna meie praeguses korteris, kus me elame, sai interneti maht täis, siis meie selle nädala videod kindlasti hilinevad, sest meil ei ole kodu ümber kuskil ühtegi kohvikut või restorani, kus saaks niimoodi minna arvutiga ja mingisugune 3-4 tundi istuda rahulikult, et see video ennast üles läheks. Teiseks, laupäeval on meil kolimine, sest meie praeguses korteris saab üürtäis, kolime me Penalma Teenasse, mis on siis natukene selline tihedam asustus ja rohkem restorane baare, kus ma ränne saab tööd otsida ja liigelda on ka siis lihtsam jala ja rattaga kui ainult autoga. Ja kolmandaks, mis puudutab minu tööd, siis hetkel seisab veel endiselt NIE numbri saamise taga. Töö on olemas, tööandja ütleb, et mul on NIE numbrit vaja. Mul on kõik paperid olemas, riigilõivud makstud ja ütlevad, et sul on vaja lepingut tööandjalt, et nad võtavad sind tööle. Lähen mina siis tööandja juurde tagasi, küsin lepingut, no nemad ütlevad, et nemad ei saa lepingut teha ilma NIE numbrite. Siis ongi tegemist sellise surnud ringiga, kus üks ütleb, et ei saa üheta, ja teine ütleb, et ei saa ilma teiselt. Kohe, kui see number mul käes on, siis me saame tööle asuda. Nii et... Ei, üks asi veel. Paljud teist on küsinud, kuidas me oma videoid teeme. Ma võin öelda, et see on esimene video, mis on tervenisti filmitud iPhone'iga, kokkulõigatud iPhone'iga ja ka YouTube üleslaadud iPhone'iga. Nii et kes tunneb, et tema videod seisavad kalli kaamera taga, siis ei vasta tõele. Võta oma telefon kätte ja hakka videot tegema. Tchau.